Le couteau trancha l'air comme un cri étouffé, effleurant la peau tendre de mon cou avant de s'immobiliser, tremblant dans la main d'Angélique. « Tu crois que je ne le ferai pas » murmura-t-elle. Ses yeux verts, habituellement si doux, brûlant d'une fureur que je n'avais jamais vue. Dans le silence oppressant de cette nuit andalouse, je sentis le sel de mes larmes se mêler à la sueur de la peur. Réalisant que l'amour que nous avions bâti sur les rives ensoleillées de Séville venait de se fissurer irrémédiablement. Je m'appelle Amandine. Et jusqu'à cet instant, je croyais que notre histoire était celle d'un été éternel, tissé de rires volés dans les jardins d'orangers et de baisers furtifs sous les arches mauresques de El Alcázar. Angélique, ma meilleure amie depuis nos années d'études à Paris, m'avait invité en Andalousie pour découvrir sa famille, ses racines espagnoles qu'elle chérissait comme un secret bien gardé. Mais ce soir-là, sur la terrasse de la maison familiale nichée dans les collines de Triana, tout bascula. Son père, Don Raphaël, un homme au regard perçant et aux manières d'un hidalgo déchu, avait franchi une ligne invisible. Une limite que même la présence de sa femme, Doña Isabella, n'avait pu retenir. Tout avait commencé innocemment, comme ces orages d'été qui s'annoncent par une brise tiède. Nous étions arrivés à Séville 3 jours plus tôt, moi fuyant les grisailles parisiennes, elle cherchant un refuge dans les bras de sa terre natale. Angélique, avec ses 25 ans rayonnants, ses boucles brunes cascadant sur des épaules marquées par des heures de danse flamenco, m'avait prise par la main dès l'aéroport de Malaga. Amandine, ma chérie, tu vas adorer ça. L'Andalousie, c'est le feu dans les veines, le rythme qui te fait oublier le monde. Sa voix, un mélange de français chantant et d'espagnol roulant, m'enveloppait comme une caresse. J'avais 24 ans. Un corps menu sculpté par des matinées de course à pied le long de la Seine. Des cheveux blonds coupés courts pour défier les conventions familiales. Et des yeux bleus qui trahissaient trop souvent mes vulnérabilités. Notre amitié, née dans les amphithéâtres bondés de la Sorbonne, avait évolué en quelque chose de plus profond lors d'un voyage à Lisbonne l'année précédente, un baiser sous la pluie. Un aveu haletant dans une chambre d'auberge aux murs ocre. Depuis, nous naviguions entre secrets et passion, loin des regards inquisiteurs. La maison de la famille d'Angélique était un joyau du quartier de Triana. Avec ses murs blanchis à la chaux, ses patios ombragés de jasmin et ses azulejos bleus et blancs racontant des histoires d'amour mauresques. Doña Isabella, une femme élégante d'une 50aine d'années, aux cheveux noirs relevés en chignon sévère et aux yeux sombres comme l'olivier, nous avait accueillis avec une chaleur mesurée, typique des Andalouses qui mesurent l'étranger à l'aune de la tradition. Bienvenue, Amandine. Angélique nous parle tant de toi. Tu es comme une sœur pour elle. N'est-ce pas? Avait-elle dit en m'embrassant sur les 2 joues, son parfum de lavande masquant à peine une pointe de suspicion. Don Raphaël, son mari, était différent, grand, les tempes grisonnantes, une moustache fine qui accentuait son sourire carnassier. Il dégageait une autorité patriarcale héritée des siècles de conquête castillane. Ses yeux, d'un brun profond, s'attardaient un peu trop longtemps sur moi lors du dîner inaugural, tandis qu'il racontait des anecdotes de sa jeunesse taurine, un verre de Fino à la main. Ce premier soir, sous les guirlandes de lumière suspendues au-dessus de la table en marbre, l'air embaumait l'odeur du gazpacho frais et des pimientos del piquillo rôti. Angélique riait à mes côtés, sa main effleurant discrètement la mienne sous la nappe, un geste codé qui faisait battre mon cœur plus fort. Papa, raconte à Amandine l'histoire de la feria de 1998.
Quand tu as dansé avec la reine des gitanes. Avait-elle lancé. Ses yeux pétillants. Don Raphaël s'était penché en avant. Son regard glissant sur ma nuque dénudée par ma robe d'été légère. Ah. Ma fille. Ces nuits-là. Le flamenco. C'est comme l'amour, il te consume si tu ne le domptes pas. Et toi? Amandine? As-tu déjà dansé sous les étoiles? Sa voix était un ronronnement bas. Presque intime. Et je sentis un frisson inapproprié me traverser. Doña Isabella, occupée à servir le jamon ibérico, n'avait rien remarqué? Ou feignait de ne rien voir? Les jours suivants s'écoulèrent dans une bulle de joie andalouse. Nous visitions El Alcázar au lever du soleil. Nos doigts entrelacés dans les allées de myrte. Murmurant des promesses d'avenir. Imagine-nous ici pour toujours. Amandine. Une maison à nous. Avec un patio rempli de rosiers et des nuits à écouter le chant des cigales. Angélique me serrait contre elle. Son souffle chaud sur ma tempe. Et je me perdais dans l'idée d'une vie où notre amour n'aurait plus à se cacher. Le soir, nous dînions en famille. Les conversations oscillant entre les recettes de la grand-mère d'Angélique et les ragots du quartier. Mais don Raphaël. Il était partout. Il insistait pour me montrer sa collection de vinyles de Camarón de la Isla. M'invitant dans son bureau au mur tapissé de photos jaunies de corrida. Viens. Petite française. Je vais t'initier au duande. Là. Seul avec moi. Il posait une main sur mon épaule. La laissant s'attarder un instant de trop. Son pouce effleurant ma clavicule. Tu as une grâce fragile. Comme une danseuse de ballet. Angélique a de la chance de t'avoir comme amie. Je reculais poliment. Riant nerveusement. Mais son regard me suivait comme une ombre. Angélique. Absorbée par sa redécouverte de la maison familiale. Ne voyait rien. Ou peut-être refusait-elle de voir. Elle passait ses après-midi avec sa mère. Apprenant à tresser des paniers d'alpha ou à préparer le salmorejo. Me laissant seule avec don Raphaël lors de ses promenades obligées dans les marchés de Triana. Là. Parmi les étals de cerises et de figues mûres. Il murmurait des compliments voilés. Tes yeux bleus? Il rappelle la mer de Cadix. Si j'étais plus jeune. Je changeais de sujet. Évoquant la tour de l'or de Séville ou les légendes des amants morts. Mais la tension montait. Un fil tendu prêt à se rompre. Ce fut lors de la siesta du 4e jour que tout éclata. La chaleur andalouse pesait comme un linceul. Les volets clos filtrant la lumière en raie dorée. Angélique dormait dans sa chambre. Épuisée par une matinée de randonnée dans les collines. Doña Isabella était sortie faire des courses au mercado de Triana. Laissant la maison dans un silence siesteux. J'errais dans le patio. Un livre de Lorca à la main. Cherchant l'ombre d'un citronnier. Quand don Raphaël apparut à la porte de la cuisine. Il portait une chemise blanche ouverte sur un torse encore musclé. Un verre de manzanilla à la main. Amandine. Ma belle. Viens t'asseoir avec moi. La chaleur est trop forte pour lire seule. Je m'assis à contre-cœur sur le banc de pierre. Gardant une distance prudente. Il s'approcha. Son genou frôlant le mien. Et entama un monologue sur la passion flamenco. Ses yeux rivés aux miens avec une intensité qui me glaça. L'amour. Vois-tu? C'est comme la tauromachie, il faut oser la charge. Même si la corne effleure la chair. Angélique est si innocente. Elle ne comprend pas ces feux-là. Mais toi? Avec ton air parisien? Tu sais. N'est-ce pas? Sa main se posa sur ma cuisse.
Un geste lent. Délibéré. Et je me figeai. Le cœur cognant comme un tambour de fiesta. Sonore Raphaël. S'il vous plaît. Murmurai-je. Repoussant sa main. Mais il rit doucement. Un son rauque et possessif. Allons. Petite. C'est notre secret. Isabella est sortie. Angélique dort. Juste un baiser. Pour goûter à la France. Il se pencha. Son souffle chargé d'anis. Et je bondis en arrière, renversant le verre qui se brisa en éclats sur les dalles. Le bruit résonna comme un coup de feu dans le silence. C'est alors qu'Angélique surgit de l'escalier. Les cheveux en désordre. Les yeux écarquillés. Elle avait tout vu depuis la fenêtre de sa chambre. Papa? Amandine? Qu'est-ce que... Sa voix se brisa. Et dans un éclair de rage, elle attrapa le couteau à fruits sur la table du patio, un outil innocent pour éplucher les mangues. Le métal luisit sous le soleil filtré. Et elle s'avança vers son père. Le tremblement de sa main trahissant l'horreur qui la consumait. Don Raphaël recula. Le visage blême. Levant les mains en un geste d'apaisement. Ija. C'est un malentendu. Elle m'a provoqué. Mais Angélique ne l'écoutait pas. Ses yeux se tournèrent vers moi. Un mélange de trahison et de désespoir. Toi. Avec lui. Après tout ce qu'on s'est dit. Le couteau vacilla. Pointé non plus vers son père. Mais vers l'air entre nous. Comme si elle voulait trancher le lien invisible qui nous unissait. Je secouai la tête frénétiquement. Les larmes coulant librement. Non. Angélique. Il a essayé. Je l'ai repoussé. Je t'aime. Toi seul. Mais les mots sonnaient creux dans l'air chargé de trahison. Doña Isabella rentra à cet instant. Les sacs de provisions tombant de ses bras avec un bruit sourd. Elle vit la scène, sa fille brandissant un couteau. Son mari reculant. Moi figé comme une statue de sel. Son visage, d'ordinaire impassible, se tordit en une grimace de compréhension douloureuse. Raphaël. Encore? Murmura-t-elle. La voix brisée par des années de silence complice. La nuit tomba sur Séville comme un voile de deuil. Les cloches de la Giralda sonnant l'heure de la prière. Nous nous réfugiâmes dans la chambre d'Angélique, verrouillant la porte contre le monde extérieur. Elle sanglotait dans mes bras. Le couteau abandonné sur le sol comme un serpent mort. Ma mère sait. Amandine. Elle sait depuis des années. Il a toujours été comme ça, des regards. Des touches volées aux invités. Mais avec toi. C'est comme s'il avait touché à mon âme. Je la berçais, murmurant des mots d'amour en français, ma langue maternelle, espérant qu'il panserait les plaies. Mais la graine du doute était plantée. Était-ce vraiment innocent? Avais-je, par ma présence, allumé ce feu interdit? Les jours suivants furent un tourbillon de tensions étouffées. Doña Isabella, avec une dignité andalouse forgée dans les drames familiaux, prépara le petit déjeuner comme si de rien n'était, ses yeux évitant ceux de son mari. Don Raphaël, humilié, se murait dans un silence boudeur, buvant son chéri en solitaire dans le bureau. Angélique et moi, nous évitions les regards publics. Nos promenades se limitant aux ruelles sombres de Triana, où les guitares gitanes masquaient nos murmures. Je te crois, Amandine, me dit-elle un soir,
Alors que nous nous allongions sur un banc du Guadalquivir, les lumières de la ville dansant sur l'eau. Mais ça me ronge. Et si c'était un signe? Notre amour? Est-il assez fort pour survivre à ça? Je l'embrassai doucement, goûtant le sel de ses larmes. L'amour vrai est comme le flamenco. Mon amour, il danse sur les braises sans se brûler. Mais au fond de moi, la peur grandissait. La famille d'Angélique était un édifice craquelé. Et j'étais l'intruse qui avait fait trembler les fondations. Le climax survint lors de la feria de Triana. Cette explosion de couleurs et de passion qui enflamme Séville chaque automne. Les rues étaient un carnaval vivant, robes à volants écarlates, chapeaux hauts. L'odeur de churros frits mêlée à celle des chevaux caparaçonnés. Angélique m'avait supplié d'y aller pour laver l'âcreté de ses jours. Vêtue d'une mantille noire héritée de sa grand-mère, elle était une vision de grâce tragique. Ses boucles brunes ornées de peignes d'écailles. Moi, dans une robe simple de lin blanc, je me sentais nue sous les regards. Nous dansions au milieu de la foule, nos corps se frôlant au rythme des palmas et des tacones. Pour un instant, l'oubli nous enveloppa, ses mains sur mes hanches. Mon souffle dans son cou. Un baiser volé derrière un char fleuri. Mais Don Raphaël apparut. Sa silhouette massive fendant la marée humaine. Un verre à la main. Les yeux injectés de jalousie alcoolisée. Angélique. Viens avec ton père. Laisse cette Française à ses rêveries. Sa voix tonna, attirant les regards curieux. Doña Isabella, à ses côtés, posa une main sur son bras. Raphaël. Pas ici. Mais il l'ignora. S'avançant vers moi. Son haleine fétide. Tu crois que tu peux ruiner ma famille avec tes airs de séductrice? Je t'ai vu. Dans le patio. Tu l'as voulu. Avoue-le. Les mots jaillirent comme un vomissement. Et la foule s'écarta. Murmurante. Angélique s'interposa. Son corps tremblant contre le sien. Papa. Arrête. C'est toi qui as dépassé les limites. Pas elle. Devant maman. Devant moi. Sa voix se brisa en un cri. Et pour la première fois, Doña Isabella intervint. Sa main claquant contre la joue de son mari dans un geste qui résonna plus fort que les castagnettes. Assez. Raphaël. 20 ans de mensonges. Et maintenant ça? Devant nos filles? La feria s'arrêta net pour nous. Don Raphaël chancela. Le visage rougit. Et murmura un « putain » à mon intention avant de s'éloigner. Titubant dans la nuit. Angélique s'effondra dans mes bras. Secouée de sanglots. Tandis que sa mère nous enveloppait d'un regard enfin libéré. Rentrons. Mes amours. Il est temps de parler. De retour à la maison. Sous le patio éclairé par des lanternes de papier. Doña Isabella nous confia son fardeau. Assise en cercle sur les carreaux froids. Un thé à la menthe fumant entre nous. Elle raconta les aventures de Raphaël. Les nuits d'absence. Les excuses murmurées. J'ai fermé les yeux pour Angélique. Pour la famille. Mais aujourd'hui, je vois clair. Vous deux. Votre amour est pur? Comme celui que j'aurais voulu avoir. Ces mots, prononcés avec un accent andalou chantant, scellèrent un pacte silencieux. Angélique, les yeux rougis, serra ma main. Maman a raison. On part. Amandine. On recommence à Paris? Ou ailleurs?
loin de ses ombres. Mais la trahison n'était pas finie. Le lendemain matin, un appel de don Raphaël, il avait fui à Madrid, laissant une lettre accusant Amandine d'avoir séduit sa fille, ruinant l'honneur familial. Les ragots de Triana enflèrent comme un feu de paille, et Angélique, déchirée, douta à nouveau. Et si c'était vrai? Si j'avais été aveugle, me lança-t-elle lors d'une dispute orageuse dans notre chambre. Je partis seule sur les rives du Guadalquivir, le cœur en lambeaux, contemplant les eaux troubles. La réaction de Raphaël n'était pas seulement de la honte, c'était une vengeance mesquine. Un moyen de nous séparer. Mais au crépuscule, Angélique me rejoignit, courant pieds nus sur le sable, sa robe blanche flottant comme un drapeau de reddition. Pardonne-moi, mon amour. C'est lui le monstre. Pas nous. Nos lèvres se rencontrèrent dans un baiser salé par les larmes. Et sous les étoiles naissantes, nous jurâmes de reconstruire. Les semaines qui suivirent la feria furent un exil intérieur. Un pèlerinage douloureux à travers les cicatrices de l'Andalousie. Séville, avec ses patios fleuris et ses fontaines murmurantes, devint un labyrinthe de souvenirs empoisonnés. Chaque arche de El Alcázar évoquait nos premiers baisers volés, chaque verre de gazpacho rappelait les dîners tendus où le regard de don Raphaël s'attardait comme une menace voilée. Angélique et moi. Nous nous accrochions l'une à l'autre comme des naufragés à une planche. Nos nuits rythmées par des confidences chuchotées et des étreintes fiévreuses qui défiaient le deuil. Doña Isabella, transformée par la rupture, se révéla une alliée inattendue. Privée de son mari, qui avait coupé les ponts depuis Madrid, elle se replia sur nous avec une tendresse nouvelle. Laissez-moi vous apprendre la force des femmes andalouses, dit-elle un matin, en nous guidant vers le marché aux herbes de Las Ceuta. Là, parmi les bouquets de safran et de thym sauvage, elle nous parla de sa jeunesse, une danseuse de flamenco qui avait renoncé à la scène pour un mariage arrangé. Un amour qu'elle n'avait jamais vraiment connu. Raphaël était un tourbillon. Mais pas le bon. Vous, mes filles, vous avez le duande vrai, celui qui libère? Pas qui enchaîne. Ces mots, prononcés avec une voix rauque de cigarette et de secret, nous enveloppèrent comme un châle de laine. Pourtant, le doute persistait en Angélique comme une ombre gitane. Elle errait dans la maison, touchant les objets de son père, un vieux feutre suspendu à un crochet, une guitare oubliée dans un coin, et ses yeux s'assombrissaient. Il m'a élevée à vénérer l'honneur familial. Amandine. Et maintenant? Je suis la fille d'un lâche. Je la prenais dans mes bras, caressant ses boucles brunes. Mais les mots peinaient à percer la brume. Nos amours physiques, autrefois un feu ardent, devinrent des refuges timides, des caresses hésitantes sous les draps de lin, des murmures d'excuses au lieu de promesses. Un soir, alors que la pluie rare d'automne tambourinait sur les tuiles, un colis arriva de Madrid. Pas une lettre, mais un dossier, des photos floues de moi à Paris, prises lors de soirées étudiantes, accompagnées d'annotations accusatrices, séductrices professionnelles, menaces pour l'honneur. Don Raphaël avait engagé un détective, un relent de paranoïa machiste. Angélique le lut en silence, ses mains tremblant, puis le déchira en 1000 morceaux, qu'elle brûla dans le brasero du patio. Il veut nous détruire, murmura-t-elle, les flammes dansant dans ses yeux verts. Mais il ne gagnera pas. Ce fut ce geste qui ralluma notre flamme. Nous décidâmes de contre-attaquer. Non par la vengeance, mais par la vérité. Avec l'aide de Doña Isabella,
Nous contactâmes une avocate de Séville. Une femme aux cheveux courts et au regard d'acier nommée Carmen, qui avait défendu des victimes de harcèlement familial. C'est courant ici, en Andalousie. Nous confia-t-elle dans son bureau aux murs couverts de diplômes. Les pères comme le vôtre se croient invincibles, protégés par la tradition. Mais la loi est de notre côté maintenant. Angélique signa la plainte pour harcèlement. Un acte libérateur qui la fit pleurer comme une enfant. Pourtant, le vrai conflit couvait en elle. Lors d'une nuit d'insomnie, elle m'avoua, j'ai peur. Amandine. Peur que notre amour soit marqué par ça, une tache que je ne pourrais effacer. Et si je te perdais? Je l'embrassai. Mes lèvres traçant un chemin sur sa gorge, descendant vers le creux de ses seins, où battait son cœur affolé. Jamais. Mon amour. Nous sommes plus fortes que ces mensonges. Nos corps s'entrelacèrent dans une danse lente, passionnée, redécouvrant le rythme de nos âmes. Sous la pluie qui cessa abruptement, laissant place au chant des grillons, nous nous endormîmes enlacés, pour la première fois en paix. Mais la trahison de don Raphaël s'étendit comme une toile d'araignée. Des rumeurs circulèrent à Triana, Angélique, la fille prodigue, corrompue par sa amie française. Des voisines, autrefois bienveillantes, détournaient le regard lors de nos passages au marché. Doña Isabella, stoïque, répliquait avec des sourires acérés, laissez-les jaser. Le vent emporte les feuilles mortes. Pourtant, la pression montait. Angélique, qui avait prévu de rester jusqu'à Noël, commença à paquiner ses valises, son visage fermé. On rentre à Paris? Amandine. Je ne supporte plus ces murs. Je hochai la tête. Mais au fond de moi, une tristesse andalouse s'installait. Séville m'avait conquise, ses saveurs épicées, ses danses enflammées, la façon dont le soleil caressait les dômes de la cathédrale. Partir signifiait abandonner non seulement la ville, mais aussi la femme qu'Angélique était ici fière, enracinée, vibrante. Et ta mère? Demandai-je doucement, en pliant une robe dans la malle. Elle soupira, les yeux perdus dans le patio. Elle viendra avec nous. Elle l'a dit. Les racines se transplantent. Lija. Le départ fut un adieu poignant. Doña Isabella nous offrit un rosaire ancien. Des perles d'ambre lisses par des générations de prières. Pour vous protéger, mes amours. Et rappelez-vous, l'amour vrai est un exil choisi, pas subi. Nous l'embrassâmes sur le seuil, les larmes coulant librement, tandis que le taxi nous emportait vers l'aéroport de Sevilla. Angélique serra ma main tout au long du vol, son profil tourné vers le hublot, où l'Andalousie rapetissait en un patchwork ocre. À Paris, l'hiver nous accueillit avec sa bruine froide, un contraste brutal avec les chaleurs sévillanes. Nous louâmes un petit appartement dans le Marais, un nid aux poutres apparentes et aux fenêtres donnant sur des cours fleuries. Doña Isabella s'installa dans un studio voisin, apprenant le métro avec une détermination comique. Cette ville est un labyrinthe, comme El Alcázar, mais sans les orangers, riait-elle lors de nos dîners dominicaux, où elle nous régalait de paella improvisée. Pourtant, l'ombre de Raphaël persistait. Des lettres anonymes arrivèrent, postées de Madrid, accusant Angélique d'ingratitude. Puis, un appel, sa voix éraillée au téléphone, feignant le repentir. Ija.
Reviens. Papa est seul. Cette Française t'empoisonne l'esprit. Angélique raccrocha, tremblante, et se blottit contre moi. Il ne lâchera pas. Nous décidâmes de couper tout contact, bloquant les numéros. Mais la peur s'insinuait. Un poison lent. C'est alors que le passé ressurgit sous une forme inattendue. Carmen, l'avocate, nous contacta, dont Raphaël avait contre-attaqué en justice, réclamant la garde des biens familiaux et accusant Angélique de diffamation. Il veut vous ruiner financièrement, pour vous briser moralement, expliqua-t-elle lors d'une visio tendue. Le procès s'annonçait comme un ouragan, témoignages de voisins, experts psychologiques. Et au centre, notre amour exposé comme une plaie ouverte. Angélique sombra. Les nuits devinrent des veilles anxieuses. Ces cauchemars peuplés de corridas où elle chargeait seule contre le taureau paternel. Je ne suis pas assez forte, Amandine, murmura-t-elle un soir, levée dans le creux de mon épaule, ses larmes mouillant mon pyjama. Je la serrai plus fort, mes doigts traçant des cercles apaisants sur son dos. Si. Mon amour. Ensemble. Nous sommes invincibles. Rappelle-toi Séville, nous avons dansé sur les braises. Pour la soutenir, je repris mes études de littérature, écrivant des poèmes inspirés de notre histoire, des vers sur des amours interdites, comme celle de Federico Garcia Lorca, fusillé pour sa passion secrète. Angélique les lisait à voix haute, sa voix se brisant sur les rimes. Et petit à petit, la lumière revint dans ses yeux. Doña Isabella, de son côté, s'inscrivit à un cours de flamenco parisien, transformant sa douleur en mouvement. Regardez-moi. Mes filles. Je danse pour nous trois. Le jour du procès arriva comme une tempête d'hiver. La salle d'audience du palais de justice de Paris, avec ses lambris sombres et ses juges impassibles, contrastait avec les patios ensoleillés de notre passé. Don Raphaël, vieilli, les traits tirés, se présenta en victime éplorée, entouré d'avocats aux costumes impeccables. Ses yeux croisèrent les miens. Un éclat de haine pure. Mais je tins bon. La main d'Angélique dans la mienne sous la table. Les témoignages fusèrent, Doña Isabella, la voix ferme, raconta les années de silence, Carmen présenta les preuves du harcèlement, et Angélique, debout, les jambes tremblantes, livra son âme. Mon père a dépassé les limites, non seulement avec Amandine, mais avec l'honneur qu'il prétendait défendre. Notre amour est innocent, c'est lui qui est coupable. La salle retint son souffle. Et pour la première fois, je vis don Raphaël baisser les yeux, vaincu. Le juge, une femme aux cheveux grisonnants et au regard sagace, rendit son verdict. Raphaël perdit ses accusations, fut condamné à des dommages et intérêts, et ordonna une thérapie. Il partit, tête basse, sans un regard pour sa fille. Dehors, sous une pluie fine, Angélique s'effondra en riant et en pleurant. C'est fini. Amandine. Nous sommes libres. La victoire au tribunal fut un baume. Mais les cicatrices restaient vives. Comme ces tatouages gitans qu'Angélique portait sur l'épaule, un symbole de résilience. Gravé lors d'une feria adolescente. Paris, avec ses cafés enfumés et ses ponts sur la Seine, devint notre nouveau foyer. Un espace où reconstruire. Pourtant, la guérison n'était pas linéaire, elle serpentait comme les ruelles de Triana.
Pleine de virages inattendus. Angélique reprit son travail de graphiste freelance. Canalisant sa douleur en illustrations vibrantes, des femmes aux silhouettes entrelacées, dansant sous des ciels andalous, leurs ombres repoussant des figures paternelles floues. C'est pour nous, me disait-elle en me montrant ses esquisses sur l'ordinateur, ses doigts tachés d'encre. Moi. Je publiais mes poèmes dans une revue queer du Marais, Lesbiana, où ils touchèrent des âmes similaires, des lettres affluaient. Des histoires d'amour bafouées par la famille. Doña Isabella, radieuse dans sa nouvelle vie, ouvrit un petit atelier de couture, transformant des mantilles en écharpes modernes pour les Parisiennes bohèmes. L'Andalousie voyage avec moi, riait-elle, en nous ajustant des foulards brodés. Nos soirées étaient des rituels de tendresse, dîner aux chandelles avec du vin de Jerez, des danses improvisées sur du flamenco diffusé par Spotify, nos corps se mouvant en synchronie parfaite. Angélique avait retrouvé son éclat, ses yeux verts pétillaient à nouveau quand elle me surprenait avec un baiser dans la cuisine, ses mains glissant sous mon pull. « Tu es ma lumière, Amandine ?» murmurait-elle. Et je répondais par des caresses qui effaçaient les ombres. Notre intimité, jadis hésitante, fleurit en une passion profonde, exploratrice des nuits où nous redécouvrions nos corps comme des territoires inexplorés, riant des maladresses, pleurant de joie. Mais le passé n'était pas tout à fait enterré. Un an après le procès, une lettre arriva d'Espagne, pas de Raphaël, mais de sa sœur, Tia Mercedes, une nonne aux yeux doux comme ceux d'Angélique. Elle invitait sa nièce à un pèlerinage à Ronda, pour clore le chapitre. Angélique hésita, déchirée entre le pardon et la peur. Et s'il était là? S'il empoisonnait tout à nouveau? Je la serrai contre moi, sentant son cœur battre la chamade. Va, mon amour. Pour toi. Pour guérir. Je t'attendrai. Son voyage fut une épreuve. Depuis Paris, je recevais des messages quotidiens, descriptions des gorges de Ronda, du vent frais sur les ponts suspendus, et des conversations tendues avec Tia Mercedes. Elle parle de papa comme d'un homme brisé. Amandine. Il vit seul maintenant, rongé par la honte. Puis, le choc, Raphaël était là. Vieilli. Voûté. Les mains tremblantes. Pas pour confronter, mais pour s'excuser. Il a pleuré. Amandine. Pour la première fois. Il a admis ses fautes envers maman. Envers moi. Envers toi. Les mots d'Angélique, tapés à la hâte depuis un café de Ronda, me firent sangloter de soulagement mêlé de méfiance. Elle revint changée, plus légère, comme si les falaises de la Sierra avaient emporté une partie de sa peine. Il n'est pas pardonné? Pas encore? Me confia-t-elle en m'embrassant à l'aéroport, ses lèvres chaudes de sel marin. Mais je ne le hais plus. C'est libérateur. Ce soir-là, nous fîmes l'amour avec une urgence nouvelle. Nos corps fusionnant dans une célébration de la survie. Doña Isabella, conviée à dîner, leva son verre, à la famille que nous choisissons. Santé, mes amours. Pourtant, un nouveau conflit émergea. Plus insidieux, celui de notre avenir. Angélique, nourrie par son voyage, rêvait de retourner en Andalousie non pour la maison familiale, mais pour y créer un atelier d'art queer, un refuge pour des âmes comme la nôtre. Imagine, Amandine, des ateliers de dessin, des soirées de poésie,
Des femmes libres sous le soleil de Séville. Ses yeux brillaient d'une vision enflammée. Mais je sentais la peur me nouer la gorge. Paris était mon ancre. Ma bulle sécurisée, l'Espagne. Un fantôme de trahison. Les disputes éclatèrent. Douces au début. Puis acérées comme des taconnes. Tu as peur? C'est tout. Lança-t-elle un soir? Dans notre salon éclairé par une lampe tamisée. Peur de revivre ça. De me perdre à nouveau. Mais l'amour? C'est risqué. Je répliquai. Les larmes aux yeux, et si on recommençait tout? Si ton père revenait hanter nos jours? Je t'aime trop pour ça. Nos mots blessants planaient comme des nuages d'orage. Et nous nous séparions pour la nuit. Dos tourné. Le lit un océan de solitude. Doña Isabella, sentant la fissure, nous invita à un week-end à Giverny. Chez Monet, un havre de nénuphars et de ponts japonais. Là, sous un ciel d'automne pastel, elle nous força à parler. L'amour n'est pas une cage? Mes filles. C'est un jardin, il faut l'arroser. Le tailler. Mais le laisser pousser. Assise sur un banc moussu, Angélique et moi nous tînmes la main. Les feuilles roussies tombant comme des confettis. J'ai peur de te suivre et de te regretter. Avouai-je. Et moi? De te forcer et de te perdre? Répondit-elle. Nos lèvres se trouvèrent dans un baiser tendre. Scellant une promesse, un compromis. Un an en Andalousie. Pour tester les eaux. Avec Paris comme filet de sécurité. La décision prise. Une joie nouvelle nous envahit. Nous planifiâmes un petit appartement à Triana. Loin de l'ancienne maison, des collaborations avec des artistes locales, des voyages pour Doña Isabella. Qui rêvait de Grenade. Nos nuits redevinrent des fêtes, des dîners avec des amis queer du Marais. Des rires jusqu'à l'aube. Des caresses qui redessinaient nos peurs en espoir. Mais le destin, capricieux comme une gitane, réserva une ultime épreuve. Quelques mois avant le départ, Angélique découvrit qu'elle était enceinte non pas par miracle, mais par une insémination artificielle que nous avions envisagée en secret. Un rêve d'avenir. Un enfant. Amandine. Notre enfant. Ces mots, chuchotés dans la salle d'attente clinique, me submergèrent de terreur et d'émerveillement. Moi. Mère? Avec les fantômes de Raphaël planant encore? Le conflit culmina lors d'une visite surprise, dont Raphaël, averti par Tia Mercedes, apparut à notre porte parisienne, un bouquet de roses fanées à la main. J'ai appris pour le bébé. Lija. Laisse-moi être grand-père. J'ai changé. Angélique. Enceinte de 3 mois. Le ventre à peine arrondi. Se raidit. Changer? Après tout. Je m'interposai. Mon corps menu formant un bouclier. Pas maintenant. Sonore. Pas sans preuve. Il partit. Défait. Mais ces mots semèrent le doute, et si le pardon était possible? Angélique. Hormonalement chamboulée. Oscilla entre rage et compassion. Pour l'enfant? Peut-être. Murmura-t-elle. Nos nuits devinrent des débats passionnés. Nos corps se cherchant dans l'urgence. Comme pour ancrer notre union. Finalement. Elle choisit, une lettre à son père. Offrant une rencontre supervisée. Après la naissance. Pas pour lui. Pour nous. Pour que notre famille soit complète. Sans haine.
Le printemps andalou nous accueillit comme une amante prodigue. Ses orangers en fleurs parfumant l'air de promesses sucrées. Nous arrivâmes à Séville par le train de haute vitesse depuis Madrid. Doña Isabella à nos côtés. Un panier de provisions sur les genoux. Angélique. Le ventre rond de 6 mois. Rayonnait dans une robe ample au motif mort. Ses boucles brunes nouées en un chignon lâche. Moi. Les mains protectrices sur son abdomen. Je sentais les kicks du bébé comme des invitations à l'avenir. Notre appartement à Triana était un bijou, un premier étage avec balcon surplombant le fleuve. Des murs blancs égayés par des azulégeaux recyclés. Et un patio minuscule où nous plantâmes des jasmins. Les premiers mois furent un équilibre précaire. Un tango entre joie et vigilance. Angélique lança son atelier. Du hand libre. Un espace queer où des femmes de tous horizons venaient peindre. Danser. Partager. Les soirs. Je la rejoignais là-bas. Lisant mes poèmes à un cercle de visages curieux. Pendant que Doña Isabella cousait des bannières arc-en-ciel. Le quartier. Autrefois murmureur. S'adoucit, les voisines apportaient des plats de torta. Curieuse de la petite Française et sa famille moderne. La naissance arriva par une nuit de juin. Sous un ciel étoilé comme un manteau de velours. Notre fille. Sofia, un nom choisi pour évoquer la sagesse andalouse. Naquit dans une clinique de Séville. Ses cris résonnant comme un olé victorieux. Angélique. Épuisée mais radieuse. La serra contre elle. Ses yeux verts remplis de larmes. Regarde-la. Amandine. Elle est nous, ton bleu dans ses veines. Mon feu dans son souffle. Je l'embrassai. Le cœur gonflé. Tandis que Doña Isabella chantait une nana gitane. Sa voix chevrotante de bonheur. Raphaël apparut 2 semaines plus tard. Lors d'une rencontre orchestrée par Tia Mercedes dans un café neutre des bords du Guadalquivir. Vieilli. Les épaules voûtées. Il tendit les bras tremblants vers Sofia. Nichée dans les bras d'Angélique. Grand-père. Murmura-t-il. La voix brisée. Pas de mots doux au début. Juste des larmes silencieuses. Angélique observa. Tendue. Mais petit à petit. La glace fondit. Pour elle. Papa. Seulement pour elle. Il hocha la tête. Promettant des visites sporadiques. Une thérapie continue. La trahison n'était pas effacée. Mais canalisée en une tolérance fragile. Humaniste. Les mois s'écoulèrent en un rythme doux, Sofia gazouillant dans son berceau de rotin. Angélique peignant des portraits de mères lesbiennes. Moi écrivant un roman inspiré de notre Odyssée, un récit de résilience. Publié sous le titre Feu d'Andalousie. Doña Isabella devint la grand-mère adorée. Contant des contes mauresques à Sofia. Ses rides s'adoucissant en sourires. Un soir d'automne. Alors que les feuilles des platanes jaunissaient le long du fleuve. Angélique et moi nous assîmes sur notre balcon. Sofia endormie entre nous. Le soleil couchant peignait ses vies en or liquide. Et elle prit ma main. Nous avons traversé l'enfer. Mon amour. La trahison. La peur. Les doutes. Mais regarde-nous, entière. Aimante. Mère. Je l'embrassai. Goûtant le sel de la mer invisible. Oui. Et c'est beau. Humanum fui, nous sommes humaines. Avec nos failles et nos triomphes. Notre histoire n'était pas un conte de fées sans nuages, c'était un roman français. Imprégné d'émotions andalouses, dramatique dans ses chutes. Romantique dans ses élans. Humain dans sa quête de pardon.
Sous les étoiles de Triana. Avec le chant lointain d'une guitare. Nous savait que l'amour. Vrai. Défie les limites même celles imposées par le sang. Et ainsi. Dans le cœur battant de l'Espagne. Deux âmes françaises trouvèrent leur éternité.